Dan terlihat di sini ada jebakan burung. Kak, boleh nanya nggak? Sebagai seorang istri, menikah itu bahagia nggak sih? Suami bilang gini, aduh kamu kok tanggal segini udah minta tambahan lagi sih? Pintar-pintar dong ngatur uang, masa segitu aja nggak cukup? Lagi banget saya. Nih, saya udah rapihin lemari dengan baik, mainan anak-anak saya rapihin semuanya. Suami harus sembarangan, dulu baju-baju semuanya berantakan, anak-anak juga nggak berantakin. Pas mertua datang ke rumah, aduh kamu ini ya, jadi istri kok nggak bisa ngatur rumah sih? Ini kamu jangan terlalu manjain istrimu ya. Emang